Guys, sabi, moikhan aji na jungle te birai na ja toh iman sal piche te he dikhi ase na apuni khan ete background te dikhi ase na. Etu toh hoishe moikhan chotu time te eman khai thakishe toh. Apuni khan khai na nakhai hoile bi eman sal piche te dikhi toh bishi morom lagise koa. Taste ase nai? Mitha ase? Koi, paki ase nai? Muk mari pani ahishe. Muk mari pani. Nepali koi, koi ne Nepali ho jabo lage. Nepali to ekjon bi nohoi. Eh, sabi. Eneka thaki ase de. Eh, eh. Oh. Ena chinge piche de, oh. Tala handle de mic nishina olai jai. After long time, etu pa ase de. Ha? Nam ki ase? Are, etu la kata wa moikhan ke lage tu na, ai, ai, bikha tu nakobi. Kina chingi ase. Oi sabi, ena chingi ase de. Eman bishi na. Oh, bitor te bi ase toh. Oh, bitor te. Rathor Singh. Rathor Singh laga berry ase etu. Rathor Singh. Moikhan Facebook. Chapri Pro Max. Chapri Pro Max. Rathor Singh aro Chapri Pro Max khan bi aine etu khan Pro para khabi nai. Rathor Singh. Ay, sorry. As, so sorry. Apuni nohoi o. Hoi, mur para nohoi. To kisne? Kisne kiya? Actually nahi. Actually nahi. Rathor Singh ka gas ne kar diya. Sabi, eya, eneka pakia toh na. Poila moikhan chotu time te etu bishi khai toh. Aro etu guru palia manu khan para na, bosti te bishi ani kena di thake toh. Etu karne guru palia khan ke ahe. Ketia ahibo rukhi thake. Sabi, taila ghas toh kata chotu chotu hoina ase de. Etu khali Nagaland te ase na alag te bi ase o? Rathor Singh, aya. Alag jaga te bi ase koile comment kuri dibi. Alag jaga te bi ase koile toh apuni khan comment te bi koi sabi de, eneka ase he. Taila guti khan na. Eman bhal ase etu. Bishi sal piche te dikhi ase de moi toh etu. Hosa bishi miss kurise aji toh. Bishi luck bhal ase de, time pass. Notun mati te birai kena ahe toh. Taila ghas toh eneka ase he. Hoi. Tate phale bishi ase. Oh my God. Bishi paki thakishe naki na? Aro manu sob loi loishe naki na? Pani gira toh girishe naki? Pani gira para na. Sorry. Wow. Etu la hat te kiman ase olai na dikhai na. Hoi. Ha. Baap re baap. Mujhe to maza aa gaya dekh ke. Mukh mein pani bhi aa gaya. हाँ। मैं अभी निकाल देगा। Rathor Singh. Oh, tate bi bishi ase. Aru tate toh khata khata ase. Hoi na? Wow, sabi. Life te na. Sabi de. Oh my God. Berry. Sundor na? Eman sundor ase. Apni sabi de, jungle laga eman taste hobo. Chapri Pro Max khan para bisarise. Rathor Singh jaga te ahina. To guys, ite ase apni khan ke dikhabole thake to. Moja para paise de, thank you. Ite ba video te end kuri dibo, ena jungle laga ki ki khan pale to ani na dikhai thakibo de. Bye. Sabi, bye bye koi dibi. Bye bye. Mami. Ekta khai na dikhai na. Yate aro morcha aro nimok jala bishi taste hobo na. Muk te pani ola ase. Jungle te eman sundor ase ko.